चलिए शुरू करते हैं। Rimchaksoa angni fresh fresh video-na, da·saldean Marie biscuit-ming, matchu dudming, matchu dud chaming, cha·e mesokanggen na·songna joljol video-ko. Ina batide mistin chubatgen. Chong dakung. Aya, ada makin nang tak sama nang vlog. Adi juan nang aja. Da·osa jujuan palak namenga, ha? A·chik metronomerangde salang walang okamode gongjana. Amai mandia dongamkon? Sa dongaia. Chikan biaba sala, indaken dongaia nangaba. A·palo ki·chipeba dongkalbea, indakgipa sangko penti su·ata. Mobile-ko rara game kal·e dongnom. Wal gimik sal gimik noko chukret tangan dongaino. Selamboda mande gitalko, monandi krachae donga. Ian, ian, ian kracha dake ni boya. Mamasang na·an jakpanina man·akonba. Maidake nomil silarangko mikchana man·pagen na·an dakchakatpabora. Nang·ni siani sal sokram bang·jokde. Jensalo na·a nang·ni sian gita building gitchak ong·patjok, nang·ni sian sijok ine ma·sia biok. Namnikja are, na·ba apsan, biaba apsan, ignok. Ia me·chikan. Name singoba rongra chola dagana da. Biaba skudir mangjok ta·ning. Ayo, ia manderangara da·otai salgimikan chi ringe ronasa, am·engakon berangara. Au, ibujok, da·onan digari dongarwana. Aya, ngodi sino·ode, maidake augen ia. Au, ibu, au, ibu, ia sabon donga. Nang·ko da·al au jao dianga. Antamu chinaba nokchakjanok. A few moments later. Au bajok. Oe, abu bajok pa. Nina? Ngoba dong, ngoba. Benen sengarwa. Nigimin da·alna diasan, an·ching next video grong nok, da·alna diasan, donai.